Alright, welcome everyone once again to the sales section of this program. Today we are going to cover up the sales program. So we will cover the sense of sales, how to get good at sales, how to close clients on meetings, 1cc framework, 2cc framework, and everything that I know about sales. I am going to brief it up and give it to you guys. So once again, this is going to be a PNP heavy module. PNP is plug and play that we use throughout the systems, and I will be giving them to you for download right below this, so you can go ahead and download them as well, and based on this you can use these on your sales calls. Now we are going to start with it. So सबसे पहले I'm going to tell you the difference between sales and there are different kind of sales basically in general. So I'm going to tell you the difference between sales of single kind of product sales maybe, and then we are going to talk about service sales. So you must have seen how in that movie Wolf of the Wall Street, that guy Jordan Belfort, I guess, Jordan Belfort sells his courses to people, right? So not his courses, sells his shares and stocks to people, right? So that is like one time selling. He is very good at it. कोई भी objection आती है, he handles it with ease, and he's basically able to do it very easily, right? And that is basically a product based sales, because what he's doing is he's just selling it for one time. उसको एक बार बेच के बस हट जाना है, right? तो इसीलिए he is able to sell anything to any person. But when it comes to service based sales, it is a little different. क्यों? क्योंकि लेट्स से तुम फेसबुक एड्स के लिए काम कर रहे हो, व्हाट यू आर डूइंग इज तुम्हें एक महीने के बाद दूसरे महीने भी उस क्लाइंट के साथ काम करना है, राइट? हैविंग अ क्लाइंट फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन इज मच बेटर देन just finding new clients every month, right? And that is why even no matter तुम कैसे उनके ऑब्जेक्शन हैंडल करके तुम लेट से बेस्ट सेल्समैन बन जाओ एंड तुमने उनको क्लोज कर लिया, बट जब नेक्स्ट मंथ उनको रियलाइज होगा कि what they said and what they did are totally different things, right? उन्होंने कहा कि वो ये करेंगे बट उन्होंने करा कुछ और ही है, तो they are going to stop working with you. And no matter तुम्हारा कितना अच्छा सेल्स का कॉन्ट्रैक्ट कितना अच्छा कॉन्ट्रैक्ट हो, कुछ भी हो, they are just going to call their bank, they are going to tell ki stop the payments for this company, and that is done, right? So that is why it is very serious in service based business, and you cannot fuck this up because तुम्हें हर महीने payments चाहिए, right? It is just like meeting a girl in a party, मीटिंग पीपल इन अ पार्टी, मेकिंग देम फ्रेंड्स. तो फर्स्ट इंप्रेशन दिखा के तुम लोग उनको अट्रैक्ट ज़रूर कर सकते हो, बट गेटिंग इन अ रिलेशनशिप और मेकिंग फ्रेंड्स फॉर अ लॉन्गर टर्म और फाइंडिंग द राइट पीपल, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग. उस चीज़ के लिए तुम्हें अंदर से सच में उन लोगों के साथ एक कनेक्शन बनाना होगा, राइट? क्योंकि तुम पहले दिन फर्स्ट इंप्रेशन का यूज़ करके यू डेफिनेटली कैन अट्रैक्ट देम, बट व्हेन इट कम्स टू रिलेशनशिप्स और लॉन्गर terms, or longer friendships and all that, or partnerships, you need to be an actual good person. So that is the same thing here. अगर तुम्हें कोई कार सेल करनी है या कोई बड़ी चीज़ या लेट से कुछ भी सेल करना है फॉर अ सिंगल टाइम, या जैसे कैमरा सेल करना है, इट इज़ 80,000 रुपीज़ कैमरा, यू नीड टू सेल इट वंस. तुम कुछ भी बोल के कि आई एम नॉट रेडी फॉर दिस सर, दिस इज़ द बेस्ट कैमरा, यू कैन डू दिस, एक बार बेच दिया, योर वर्क इज़ डन. बट इन अ सर्विस बेस्ड सेल, let's say you are selling an app or you are selling your video editing services, तुमने बोल तो दिया कि मैं ईमान गाजी जैसी वीडियो एडिट करूँगा, बट वट यू आर डूइंग इज़ नॉट अप टू द मार्क. तुम बहुत बेकार वीडियो बना रहे हो, तो नेक्स्ट मंथ वो तुम्हारे साथ काम करना बंद कर देंगे, एंड दैट इज़ समथिंग विच यू डू नॉट वॉन्ट टू डू, राइट? तो यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि प्रोडक्ट बेस्ड सेल्स इज जस्ट अबाउट प्राइस एंड फीचर्स. इसमें यही चीज़ होती है, राइट? Unless we are talking about luxury market, of course, but it is just price and features. तो वन थिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज़ कि तुमने अगर प्राइस कम कर दिया, बार्गेनिंग कर दी, तो वो ले लेंगे, या तुम्हारी कि सर हमारे दिस कार हैज़ दिस फीचर, दिस कार डज नॉट हैव दिस फीचर, दैट इज़ वाई दिस कार इज़ बेटर, एंड दे विल बाय इट. बट व्हेन इट कम्स डाउन टू service based sales, especially in agencies, they are doing this specially, not like, see, they can get this work done from a freelancer too, they are working with an agency so that they can get that extra care. This is what differentiates one agency from other. It is the sincerity of your work and it is the quality of your work. That is what they are paying you for, कि तुम उनका stress कम करो. You are becoming a partner for them, you are not becoming a employee, right?
यू आर नॉट एन एम्प्लॉय, यू आर अ पार्टनर नाउ, तो तुम्हारा भी उतना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू सर्व दैट थिंग जितना उनका है. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट द 1cc framework, 2cc framework and all that, but before that let's start with what not to do. Because I would say कि understanding what not to do is much more important than understanding what to do, because that is something जो तुम अपने आप figure out कर सकते हो, right? So now we are going to cover the sins. So sin number 1 is that when you think you have a sales problem, most of the time you have a prospecting problem. मैं स्टार्टिंग से बताते आ रहा हूँ, मोस्ट ऑफ योर टाइम इज़ गोइंग टू बी इन्वेस्टेड इन टू प्रॉस्पेक्टिंग, राइट? तो प्रॉस्पेक्टिंग क्या होता है? प्रॉस्पेक्टिंग इज़ बेसिकली फाइंडिंग द राइट person, right lead, right kind of person to talk with, right kind of person to sell your services to. You need to understand this. तुम खुद सोच के देखो, when you go to a market कुछ खरीदने के लिए एंड कोई बंदा तुम्हें कुछ दिखाता है, राइट? तुम्हारा मन पहले से बना होता है. अगर तुम बाहर जा रहे हो एंड तुम्हें कुछ दिखता है तो या तो तुम्हें पता होता है तुम इस चीज़ को लोगे या तो नहीं लोगे, राइट? एंड दैट इज़ समथिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड. जब तुम किसी को ईमेल भेजते हो कि मैं आपसे फेसबुक एड्स की सर्विस दूंगा आपको, तो 90 to 99% ऑफ द टाइम उनका डिसीजन पहले से ही बना हुआ होता है कि मैं इस कॉल पे या तो सिर्फ टेस्टिंग करने जा रहा हूँ, मैं सिर्फ देखने जा रहा हूँ कि हाउ दिस कैन हेल्प एंड ऑल दैट, मैं खरीदूंगा नहीं. या ये हो सकता है कि हाँ मैं बहुत टाइम से फेसबुक एड्स के लिए बंदा ढूंढ रहा हूँ, दिस वन सीम्स अ नाइस गाय, तो मैं खरीद लूँगा. ये चीज़ वो इंसान पहले से बना के आता है, राइट? सो योर when you think you have a sales problem, most of the time what you have is a prospecting problem. So you need to find the right person who actually genuinely needs your service, who actually can afford your service, and whom you can actually work with and grow together. ठीक है? अब जैसे अगर मेरे को कोई बंदा आके मैसेज करता है, no matter how good he is at video editing, of course अगर exceptional नहीं है तो, if he is a good editor and he tells me कि मैं आपकी editing कर दूंगा, वो I already have a video editor for myself, right? So I am not going to hire him, no matter how good his pitch is, no matter how good he explains this to me on a meeting. When I have a video editor, I am not going to hire one more because I already have one, right? So that is something you need to understand. ठीक है? अब इसके बाद में sin number 2 is never copy the script word to word. पीपल आस्क मी कि तुम ये कौन सी स्क्रिप्ट यूज़ करते हो, ये कौन सी स्क्रिप्ट यूज़ करते हो. वट आई डू इज़ आई डू हैव अ जनरल गाइडलाइन विच आई एम गोइंग टू गिव यू, बट आई नेवर कॉपी अ स्क्रिप्ट वर्ड टू वर्ड एंड यू शुड नॉट डू दैट टू. अगर कोई तुम्हें ये कह भी रहा है कि आई विल डू दिस, आई विल गिव यू दिस स्क्रिप्ट, दिस विल क्लोज योर क्लाइंट इन दिस, दे आर बेसिकली ट्राइंग to sell you something and they are not very true about it, because sales scripts or email scripts or DM scripts, they should not be copied word to word. I am going to give you general guidelines, but there is a lot of room for variations जो तुम्हें अपने आप करनी पड़ेंगी, ठीक है? And especially like sales is just a very small part, rest everything is depending on your offer, your quality of service, your confidence, how you build up that authority over them, and all of these things are what matters more than just a sales script, right? So that is one thing you need to understand. इसके बाद sin number 3, this is the most important and yet a lot of people don't know it. ये तुम्हें बहुत normal लगेगा, but it is don't be lame. You know, you can see or smell an agency owner from miles away. हर कोई सेम ही चीज़ कॉपी कर रहा है, हर कोई सेम ही टाइप की स्क्रिप्ट भेज रहा है, हर कोई सेम ही टाइप की हरकतें कर रहा है. यू वॉन्ट टू बी सेपरेटेड फ्रॉम द क्राउड. आई हैव सेड दिस इवन बिफोर बी कि हाउ डू यू सेपरेट योर सेल्फ फ्रॉम द सेसपूल. बहुत सारे मार्केटिंग एजेंसीज हैं, बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ एजेंसीज हैं, एंड वो सब कोई मैसेजेस भी भेज रहे होंगे शायद तुम्हारे प्रॉस्पेक्ट को भी, राइट? तो हाउ डू यू सेपरेट फ्रॉम अदर्स? तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो तुम्हें नहीं करनी है, विच ऑलरेडी वी हैव टॉक्ड अबाउट इट. मैंने अपने वीडियोस वगैरह में बताया कि यू डोंट सेंड दिस टाइप ऑफ मेल, यू डोंट डू दिस, यू डोंट डू दिस. तो यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि डोंट एक्ट लाइक, यू नो, बी ऑथेंटिक. सी, आई हैव हैड up to 8 clients at a time, ठीक है? When we used to do dental ads, we had 8 clients at a single time, and we were very selective about who we are going to work with and who we are not going to work with. But if you just have your first client, don't act ki we are very selective. Of course you need to show that you care about who you are working with, but you don't have to act ki we have this and this. Be authentic, because सामने वाले ये चीज़ समझ सकता है कि if you are being authentic or if you are being fake, right? And stick to what you say. अगर तुम कह रहे हो कि अब से 3 दिन बाद we are going to increase the price from 1500 to 2000, we are going on a deal, stick to it. Don't be like कि अभी भी आप 1500 पे लेना चाहते हो तो ले लो. Stick to it.
इसके बाद sin number 4, it is never be insincere. Be honest with your intentions, because a lot of the times we think कि our clients are dumb, but let me tell you, they are not dumb. They have worked with a lot of other people as well, and they do have a business of their own. So definitely don't think कि they are dumb. सामने वाले को हर चीज़ अच्छे से पता चल जाती है. सो डोंट बी इनसिंसियर. वट एवर यू आर डूइंग, डू इट विद योर फुल हार्ट, और डोंट डू इट एट ऑल. किसी को भी बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत करना, वो उनको पता चल जाएगा आज नहीं तो कल. एंड इसके बाद वी हैव sin number 5, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट वंस अगेन. एंड इट इज़, तुम लोग हमेशा सोचते हो व्हाट विल हैपन इफ़ दिस डजंट हैपन, अगर एक क्लाइंट क्लोज नहीं हुआ तो क्या होगा, अगर मैं कॉन्फिडेंट नहीं लगा तो क्या होगा, एंड ऑल दिस. बट थिंक अबाउट इट इज इन दिस वे कि क्या होगा अगर मैंने उन क्लाइंट के साथ काम करने से मना कर दिया, राइट? बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर वेरी अंडर कॉन्फिडेंट. मेरे साथ भी कई बार ये होता है. व्हेन आई वाज वर्किंग विद एन एजेंसी, सो दे टोल्ड मी कि हम लोग अपने सीईओ को आपके साथ मीटिंग पे लेके आ जाएंगे. एंड आई वाज क्वाइट नर्वस कि वो सीईओ क्यों आ रहा है. एंड देन आई जस्ट नोटिस्ड इनसाइड ऑफ माई सेल्फ दैट आई एम ऑल्सो द सीईओ ऑफ माई कंपनी, राइट? एंड दैट इज़ वन थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड. यू आर ऑल्सो बिजनेस ओनर. जितना तुम अपनी बाउंड्रीज़ को स्टिफ रखोगे उतना ही बेटर होगा. सो मेक श्योर कि यू हैव कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ, ठीक है? इसके बाद वन थिंग दैट आई नीड टू टेल यू इज़ कि like let's keep it brief, but one thing that you need to do is you need to build up assumed authority, ठीक है? It is very important when you go on a sales call. The client should feel that you are the guy. And how do you do it? You do it with your surroundings, right? If you just go on a call and पीछे में लोग जा रहे हैं, that is not good. If you go on a call and पीछे में bed लगा हुआ है, उसकी भी bedsheet अच्छे से नहीं बनी हुई, it does not look good. It looks like you're working from a room, right? And that is something which you do not want to do. Of course I know a lot of you people don't have a crazy setup and all that, and you totally don't need one. Just make sure कि तुम जहाँ पे भी बैठे हो it is good. अब तुम एकदम अंधेरे में बैठे हो, of course it won't look good, right? So you need to find that perfect spot for yourself. विंडो के सामने में कहीं पे बैठ जाओ, और get a light or something like that, get a flashlight or something. 300-200 रुपये टाइप में अब तो रिंग लाइट्स वगैरह आती हैं, बट ट्राई टू गेट वन. अगर तुम्हारा बैकग्राउंड अच्छा नहीं तो अपनी चीज़ को आगे लेके आ जाओ एंड दीवार के सहारे बैठ जाओ. दीवार पीछे की अच्छी नहीं है, इट जस्ट कॉस्ट 400-500 रुपीज़. गेट सम वॉल पेंटिंग्स एंड ऑल दैट, उनको लगाओ. ट्राई टू मेक इट क्लीन, ठीक है? अब कई बार क्या होता है, लोग ऐसे ही कॉल पे चले जाते हैं. इफ़ यू डोंट हैव लाइक यू नो अच्छा सेटअप नहीं है, डोंट टर्न ऑन द कैमरा, इट इज़ फाइन. बट माइक्रोफोन, ऑडियो, इट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अब आई एम नॉट टेलिंग यू कि तुम आगे जाके कुछ इस टाइप का, आई मीन इफ़ यू कैन सी इट, ऐसा कुछ माइक खरीदने के लिए आई एम नॉट टेलिंग यू स्टार्ट अवे, राइट? स्टार्टिंग में मेरे पास भी नहीं था. What I used was this mic, and this is a basic 600-700 rupees headphones. These are somehow working from the last 2-3 years. But just go ahead and buy a normal 1000 rupees Boat earphones. Just invest something on yourself, right? And you can even do this as a reward ki once I start doing this and once I consistently go to the gym for 30 days, I am going to buy a new microphone. Or let's say you have financial problems, so ki once I start earning and I start saving, I will buy myself a microphone. And slowly start upgrading things for yourself, ठीक है? So that is something which you need to understand. And based on this, now we are going to move on to 1cc versus 2cc framework. अब 1cc and 2cc होता क्या है? 1cc is one call close and 2cc is two call close, ठीक है? तो these are different kind of frameworks that you need to use. मैं starting में I always used 1cc framework, and slowly I became an arrogant guy and I stopped preparing for meetings and all that. मैं randomly चले जाता था and my closing the client's percentage was dropping. And उसके बाद I took a step back, I went to the principals, and once again I started with two call close, ठीक है? तो now they both have their own benefits, they both have their own disadvantages and all that. एक बहुत अच्छा होता है beginners के लिए, one has a different angle for the meeting, right? तो it is कि it totally depends on you and what your kind of business is. But 1cc and 2cc have some unique differences, and कुछ niche में कोई use होता है, कुछ services में कोई use होता है. So I am going to
do that for you, right? So 1cc कहाँ पे यूज़ होता है? 1cc सबसे ज़्यादा यूज़ होता है बोल्ड ऑफर प्राइसिंग में. वंस अगेन आई एम गोइंग टू क्लियर बोल्ड ऑफर प्राइसिंग फॉर यू. ये हम पहले भी बात कर चुके हैं सिस्टम्स एंड प्रोसेसेस वाले सेक्शन में. बट बोल्ड ऑफर इज़ वेर यू मेक अ स्ट्रॉन्ग मनी बैक काइंड ऑफ गारंटी की 30 लीड्स और वी विल रिफंड यू योर मनी. तो इट इज़ वेरी ईजी टू सेल. बट इसमें ये होता है कि अगर तुम डिलीवर नहीं करोगे तो तुम्हें फ्री में काम करना पड़ेगा. एंड दैट इज़ वन थिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड कि जब तुम बोल्ड ऑफर प्राइसिंग करो तो तुम एक कॉल में क्लाइंट क्लोज कर सकते हो, बिकॉज रिस्क रिवर्सल इतना अच्छा है तो ऑफकोर्स दे आर गोइंग टू स्टार्ट वर्किंग विद यू. But why we needed 2cc's? Because it like see 2cc framework is not complex. It totally does look a little complex, but one thing you need to understand is कि 2cc में you get a lot more space, right? तुम्हें बहुत comfortability मिलती है, and that is why you need to understand it. And especially कई सारे sections में when your pricing is different. For example, bold offer pricing, it is straightforward. हम आपको इतने leads ला के देंगे, अगर हम नहीं लेके आए तो वट विल हैपन इज़ कि वी विल रिफंड यू द मनी. बट अगर आपकी प्राइसिंग कुछ इस टाइप की है कि वी विल डू दिस एंड वी विल चार्ज अ परफॉर्मेंस रिटेनर एंड ऑल दैट, हम बेस रिटेनर चार्ज करेंगे एंड हम परफॉर्मेंस लेंगे एंड ऑल दैट, तो इन सच केसेस वट यू नीड टू डू इज़ यू नीड टू गो विद अ 2cc फ्रेमवर्क. तो where you can use 1cc framework is when you are either giving convenience one time offers, like हम website बनवा देंगे आपकी या फिर हम आपकी social media manage कर देंगे and all that. And also when you can do it, like who can use it as advanced local agencies and intermediate local agencies, they can use it. One place where you should never use one call framework is e-commerce or info product growth agencies, right? So if you are doing IPGA, you don't need to use 1cc, you can use 2cc. 2cc is much better. तो देखो अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि सेल्स प्रोसेस कैसा जाता है, ठीक है. अब 1cc का सेल्स प्रोसेस कुछ इस टाइप से जाता है. स्टार्टिंग में इट इज़ डिगिंग फेज. स्टार्ट टेकिंग नोट्स 1 सेकेंड, ठीक है. डिगिंग फेज, देन वी हैव द इमोशनल फेज, देन वी हैव द लॉजिक फेज, then we have the culture fit, and then we close the client. So these are the 5 stages of a 1cc framework call. Now in the 2cc framework call we have 2 calls, ठीक है. एक first call होती है and उसके बाद we schedule another call. I'm sorry for that once again. We have first call and then we schedule a second call, and on the second call we basically try to close the client. तो अब इसका कैसे चलता है? On the first call we do only digging, ठीक है. And on the second call we start with emotional buy-in, and then we once again go back to the digging phase, and then we go to the logic phase, culture fit, and we try to close the client, right? So that is something which you need to understand. And now based on this I am going to open the PNP and we are going to start talking about 1cc script and the 2cc script. But उससे पहले what you need to understand is कि on the one call close framework you don't get to angle stuffs, right? तुम अलग अलग angle से नहीं दिखा सकते, because at the end of the day it is a sales call. You are going to try to close them right there. तुम कुछ भी बोलो कि ये कॉल है वो कॉल है, at the end of the day it is a sales call and तुम्हारे client को भी ये चीज़ पता होगी. And because of this they might be hesitant to come because लोग sales call से डरते हैं. But on a 2cc framework you get to point different angles. तुम first call को बोल सकते हो hey this is basically a discovery call, hey this is a 15-minute demo call, hey this is a audit call, we have a 20-minute audit for you, we have a 15-minute audit for you, and all that, right? 15-minute knowledge transfer. So you have so many different angles on 2cc. Plus 2cc में तुम्हें एक बहुत ही कंफर्टेबल पोजीशन मिलती है, राइट? तुम फर्स्ट में सिर्फ उनसे क्वेश्चन पूछोगे, वो तुमसे क्वेश्चन पूछेंगे, एंड बेस्ड ऑन दिस यू कैन बेसिकली प्रिपेयर फॉर द सेकंड कॉल. एंड सेकंड कॉल में तुम पूरा प्रिपेयर होके जाओगे. फर्स्ट कॉल थोड़ी गंदी भी गई तो यू कैन फिक्स इट अपॉन द सेकंड कॉल, राइट? तो तुम्हें काफ़ी ज़्यादा रूम फॉर इम्प्रूवमेंट, रूम फॉर लाइक यू नो कंफर्टेबल पोजीशन में होते हो. बट ऑन द फर्स्ट कॉल, वन कॉल क्लोज, you will have to do it correctly, right? It is like a masterpiece. तुम्हें बहुत अच्छे से बहुत smoothly सब कुछ करना होगा, because if you make a single mistake it is over, the client is gone, right? So that is one thing you need to understand. अब I am going to show you guys the one call framework and then I am going to show you guys the two call framework. So yes. So since you can see the screen, these are some things to keep in mind. Of course I will be giving you the documents as well. ये दोनों documents आपको मिल जाएंगे. You can go ahead and watch these, read these yourself. One thing to keep in mind is the script is not defined. I want you to retype the script in your own words and format it to suit your agency, your tone and your niche.
This script is something that you build on and retweak. If I showed you my script back in 2021, it would be radically different to what it looks like now. So how do you start? You start with a general chat for a few minutes. You try to crack some jokes, lighten the mood. Don't be inauthentic. अगर तुम्हें कोई बात पता है कुछ है तो ठीक है, वरना it will be very awkward. इसके बाद try to find some commonalities and don't try to make this part longer than 2 to 3 minutes. इसके बाद we get into the phase 1 digging phase. So इसमें ये सारे के सारे questions तुम लोग पूछोगे. So let me give you some clarity on how my discovery calls go. First I will ask you some question so that I can understand the nuances of your business. Then I will give you the worst case, realistic and reach target of working together. Then lastly we will see whether we are a good fit for each other and not. Does that sound good? This is all about setting the right tone for moment 1. Some key points that you tell them are how your discovery calls normally go, and this shows कि तुम लोग discovery calls बहुत बार करते हैं and तुम उनके like वो तुम्हारे first meeting या first client नहीं है. And then you are also outlined ki that you are doing the rest of the call without being salesy. Then you ask them, like Aditya is basically the client's name here. Aditya, you took the time out of your busy schedule today to have this meeting with me. Why is that? See, अगर तुम लोग मेरे Instagram पे भी जाके देखोगे, I will show you this कि I actually do follow this. I'm not just sending you any kind of stuff. If you look at my reel, this one, so see, this is basically how I created urgency, how I told them ki we have a lot of clients coming together. This is how you create urgency and scarcity. Yeah, alright. So basically I'll ask you a few questions. So here I'm saying I'll ask you a few questions, and we have covered most of this call on the last, like most of this part on the last call. So this was a basic 2CC framework. So just payment details with you and how we are going to move forward with it. So here I asked them why they came on this call. So like I asked them ki what took you the time, like what is it that you took out the time in your day to come on the call with me? I was actually very amazed by the first meeting we had when you discussed about. Alright. So now at the end of the meeting we use the same reason to try to close them, right? तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं. And you are pointing out the obvious here that the prospect is indeed super busy yet decided to meet with you. This must be because they do have the intent of working with you, or at least are open to the idea. ठीक है. What inspired you to start your business? Very few agencies actually ask this question, but they want the main event without any foreplay. You gotta make them aware that you actually care about this. Try to be as authentic as possible. What sort of customer clients do you serve and at what price point? This is genuine intel that we need to know in order to understand their business model. Awesome. I'm going to ask you some more specific question now so that I can understand where our business is at and where you think we can get it in 12 months time. Does that sound good? You are about to start asking some questions that make a lot of business owners out there very uncomfortable. That is why it is best to get some compliance from them first. ठीक है? So that is why you are asking, does that sound good? ठीक है? इसके बाद में okay. So what's the current process of taking a stranger and turning them into a customer? This gives you an idea of the main traffic sources that they use to drive the sales. How much revenue your business is doing? ठीक है, तुम उनसे revenue पूछोगे. How much revenue would you like to be making in 12 months? Your future pacing and starting to assign a real number where they could be in 12 months from now. This is very powerful. This gives you a context as to whether they are being naive or too pessimistic. ठीक है, तुम्हें पता चल जाएगा क्या वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे वो मांग रहे हैं या बहुत ही बुरा, क्या वो खुद को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, ओवर एस्टिमेट या क्या. ठीक है. हैव यू एवर डन पेड एडवर्टीजमेंट्स बिफोर? सो लाइक दिस इज़ अ सेल्स स्क्रिप्ट फॉर अ फेसबुक एड्स क्लाइंट. ठीक है. दिस इज़ सुपर इंपॉर्टेंट टू नो सो यू कैन गेट अ फील ऑफ देयर पास्ट एक्सपीरियंस विद पेड एडवर्टीजमेंट. Have you ever worked with an agency before? इसके बाद we move on to the emotional buy-in. Let's shift gears real quick because Aditya are quite clearly a successful business owner. So why do you even want to go from point A to point B? And don't say because I want to grow my business or make money. Like what is the actual reason behind it? This is where we move into the emotional buy-in section. The section is brief and we almost have to be little sneaky that we sneak into this conversation. I have found business owners don't respond well to emotional questions, so we start by brushing their egos and we then ask the question that we want an answer to. तो हम सबसे पहले ऐसे स्टार्ट करते हैं कि आदित्य you are a successful business owner and all that. इसके बाद second is keep digging. I cannot give you the direct thing but you need to ask 1, 3, 4 more questions regarding this.
Then we go to the logic phase. So here we ask them, so as we already established, you are trying to get from X to X. Would you agree that marketing and getting more leads to your business is how we are going to make that happen? The business owner has to deal with many different aspects of the business. So once again we want to make it a no-brainer that marketing is the way to do it. अब of course ये सेम चीज़ तुम लोग अपनी सर्विस के हिसाब से चेंज करोगे, वीडियो एडिटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग, SEO जो भी तुम्हारी सर्विस है उस हिसाब से यू आर गोइंग टू चेंज दिस. Great, so here are your option. You can run a billboard ad, this. तो यहाँ पे what basically we are doing is कि हम लोग ये दिखा रहे हैं how Facebook ads are better than any other kind of ads that they could do कि newspaper ads and सब सही. Once again you want to polarize all other marketing medium. तुम बाकी सबको बुरा दिखा रहे हो and you are saying कि how Facebook ads is much better. ठीक है, तो नाउ लेट मी एक्सप्लेन व्हाट वी डू फॉर आवर क्लाइंट्स. यहाँ पे तुम अपना पूरा एक्सप्लेनेशन दोगे, हम ये करते हैं, हमने ये कर रखा है, केस स्टडी वगैरह तुम यहाँ पे दिखा सकते हो. After everything you have told me, let me tell you what the worst case scenario looks like. अब what you are going to do is you are going to have a notebook and pen with you for the whole call, चाहे 1cc हो 2cc हो, तुम उसमें सब कुछ नोट करोगे जो भी वो बोल रहे हैं. This shows that you actually care, you are an authentic person, you do care about them, and plus this increases your assumed authority as well. ठीक है, based on that you are going to tell them कि worst case scenario ये हो सकता है. And now you show them a scenario that is slightly above what you think is possible. You can slot in a client case study to back it up. If you don't have this, cut it out and simply explain with logic that you have arrived at the conclusion. तो ये चीज़ तुम तब बोलोगे once you have covered the worst case scenario. Once we have covered the worst case scenario, now let me show you what a good scenario looks like. Here is what we have accomplished for our client. इसके बाद we go to the culture fit. Now let's change tune real quick because on the results front I know it's a green light. Now let's talk about culture fit. This is where you change the pace of the conversation again and you get them to qualify themselves. Let me tell you again that how we operate at our agency and what is important about like to our ethos. अब यहाँ पे तुम 2 से 3 ऐसी चीज़ें बताओगे जो तुम्हारी एजेंसी के लिए स्पेशल हैं, तुम इसी टाइप के क्लाइंट्स लेते हो वो, ताकि तुम अज्यूम्ड अथॉरिटी बना पाओ. आई लिस्ट ऑफ अ फ्यू थिंग्स दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड हाउ वी ऑपरेट स्पेसिफिकली. दिस इज़ रियली योर चांस टू टेल पोटेंशियल क्लाइंट्स व्हाट मेक योर एजेंसी टिक and what makes you special. My question to you is, why do you think would you be a good fit for our agency culture? Then we go to the close part. That's great to hear. I would agree we are a good culture fit too. So would you like our help to scale to X per month? अब ये होगा जो वो बताएंगे कि वो अगले 12 महीने में कहाँ तक पहुँचेंगे. Now you're getting compliance from them to pitch your price, but you're also future pacing the result that they told you. Now you ask them, great, so here is how our pricing work. अब तुम अपनी pricing उनको बताओगे जो हम already discuss कर चुके हैं, and you are basically doing it on pen and paper, and based on this you can start to tell them the price. Now we go to the logistics and objections. This is basically like हम लोग अभी logistics and objections के बारे में बात करेंगे, but based on this either they are going to say great, or then if they do it you can go ahead and close them. If they don't, you are going to reply to their objections. You are going to solve all of those objections, and based on that you are going to try to close them. Now it is the time to get payments, but let me tell you one thing, you want to get the payment immediately. I cannot stress this enough. If you leave the meeting without having the payment, उन लोगों को टाइम मिल जाता है to रीथिंक अबाउट इट, और लोग इससे डिस्कस करना है. इतने में क्या पता उनको कोई बेटर ऑफर मिल जाए. ट्राई टू गेट द इनवॉइस पेड ऑन द कॉल. ठीक है, सो दिस इज़ बेसिकली अबाउट इट. देन यू सेंड देम द ऑनबोर्डिंग लिंक जो हम लोगों ने बना लिया, एंड इन द स्पेस ऑफ 60 to 90 minutes दे विल बी ऑनबोर्डेड एंड यू फाइनली डू हैव अ क्लाइंट. इसके बाद दिस इज़ द 2cc फ्रेमवर्क. इट इज़ मेंट टू बी मोल्डेड एंड ट्वीक्ड आफ्टर एवरी सेल्स कॉल वंस अगेन. तो इसमें डिगिंग फेज़ है. सबसे पहले डिगिंग फेज़ के बारे में हम लोग लास्ट में कवर कर चुके हैं, बट डिगिंग फेज ही होगा फर्स्ट कॉल पे. ठीक है, फर्स्ट कॉल पे यू आर जस्ट गोइंग टू आस्क देम क्वेश्चंस एंड यू आर गोइंग टू शो देम कि हाउ यू वर्क. तुम उनको कुछ अपने पास टेस्टिमोनियल्स वगैरह दिखा सकते हो कि हम ये काम करते हैं, हम आपकी हेल्प कर सकते हैं, बट वट यू आर गोइंग टू डू इज यू आर गोइंग टू आस्क देम क्वेश्चंस एज वेल. इसके बाद वी हैव द लॉजिक फेज, कल्चर फिट एंड क्लोज. सेकेंड कॉल में सबसे पहले इमोशनल बाइंग, देन वी एक्चुअली गो टू फेज 1. जैसा कि मैंने बताया, वी गो बैक टू डिगिंग फेज, देन लॉजिक फेज, कल्चर फिट एंड क्लोज. तो इट ऑल्सो स्टार्ट्स द सेम वे, जनरल चैट, क्रैक सम जोक्स, फाइंड सम कॉमनैलिटीज एंड डोंट मेक दिस लॉन्गर देन 2 to 3 minutes. देन डिगिंग फेज, सेम टू सेम वही क्वेश्चन हैं. बेस्ड ऑन दिस यू कैन चेंज दीज. ये 1cc वाले सेम क्वेश्चन हैं. इसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट है,
Well, after our brief discussion today, I have a high level of certainty that we can get you the results, and I think it is worth a longer 45-minute discussion. Let me open up my calendar and let me pencil a time for you. This is where you open up Calendly, set their time zone and punch in the details for them so that they can get reminders. तो तुम उधर ही कॉल पे एक और कॉल बुक कर लेते हो. Now based on this, on the second call what you do is तुम prepare करके आओगे. तो first of all you are going to have everything ready कि क्या pricing रहेगी, क्या service, ये सब. And now you start with emotional buy-in, same वही reasons, वही same चीज़ें तुम उनसे पूछोगे. You will start keep digging, and now you are going to go back to phase 1. Now you will just summarize. Let's just summarize what we talked about in the last call. अब यही सारी चीज़ें तुम लोग restate करके उनको दिखाओगे. This is important to write stuff down. Now you will be restating what they said about why they started the business, how much revenue they are trying to get to, why they want to get to it, etc. Then based on this हम लोग logic phase पे move करेंगे. As we already established, we will go from X to X. ये सब वही अपने different marketing के mediums दिखाओगे. तुम ये दिखाओगे Facebook ads कैसे better है, या तुम्हारी जो भी service है वो कैसे better है compared to other things out there जो भी उनके पास alternatives हैं. फिर तुम उनको once again सारी की सारी चीज़ें दोगे कि this is what we can do for you, this is what we have done and all that. It is almost the same. फिर वही culture fit पे are going to ask them the same question and you are going to close them, right? So there are no difference in between these two except for the first and second section of these, right? So these are what you need to know about this. अब इसके बाद में we do have one thing that is about the objection handling, right? So I am quickly going to show you the objection handling PNP as well, but वो PNP से ज़्यादा उस चीज़ में क्या मायने रखता है, that is your confidence, because once again I am going to tell you product sales and service sales are different. तो इफ़ यू आर थिंकिंग कि तुम्हारी जो प्रोडक्ट सेल्स की टेक्निक्स होती है कि अगर उन्होंने ये बोला तो मैं ये बोल दूंगा, उन्होंने ये बोला था मैं, तुम फर्स्ट टाइम क्लोज कर लोगे, बट ऑन द सेकेंड मंथ इट सेल्फ दे विल नो कि वट एवर यू प्रोमिस्ड वॉज नॉट रियल, एंड दैट इज़ वाई दे आर गोइंग टू स्टॉप वर्किंग विद यू. दैट इज़ वाई the most important thing that you need to focus on is your quality and being authentic, because once you are authentic they are definitely going to start working with you, right? So based on this we are going to talk about some objections as well. मैं तुम लोगों को कुछ objections बताता हूँ which we do get a lot, and there are not only objections, there are logistics as well, ठीक है? There are objection handling and there is logistical handling. दोनों चीज़ों में एक अंतर होता है. Objection is when it is like the client versus the agency. The client throws an objection at you and they are basically trying to see how you answer that. जबकि logistic is like a problem which is open ended, तो they want you to help them with that. For example logistics का अगर हम example लें तो it could be कि हम लोग 8 महीने में rebranding कर रहे हैं, and that is why I'm not sure if this is the right thing अभी के लिए and we can do this and all that. तो दिस इज़ अ लॉजिस्टिकल थिंग, राइट? या उनके लिए ये लॉजिस्टिकल चीज़ हो सकती है. लेट्स से इट इज़ अ ड्रॉप शिपिंग ब्रांड, तो कि वी आर गोइंग टू start with a 3PL. 3PL is like a third party logistics, and instead of directly drop shipping we are going to use a 3PL. and based on this अब ये चीज़ भी हो सकती है कि ये भी एक लॉजिस्टिक है कि इसके रिगार्डिंग हम लोग क्या करेंगे, हम रीब्रांडिंग कर रहे हैं तो हम उसका क्या करें. दीज आर लॉजिस्टिक इशूज़ जहाँ पे दे आर लुकिंग फॉर योर एडवाइसेज एज वेल. जबकि objection is like I have worked with 4 different agencies but this one like I am not able to trust people, right? तो ये चीज़ तुम्हें समझनी होगी. इसमें वो लोग सॉल्यूशन नहीं दे रहे, वो बस बोल रहे हैं मैंने 4 एजेंसीज़ के साथ काम किया, उन्होंने सही से काम नहीं किया, हाउ एम आई श्योर कि तुम सही से काम करोगे, राइट? तो इसमें तुम्हें एक टोन के अंदर पता चल जाता है. एक होता है आई डोंट हैव टाइम राइट नाउ, एंड एक होता है I don't have time right now, right? तो एक है I don't have time right now कि is there something we can do about it, या फिर actually we don't have a sales team right now to close the leads that you bring to us guys, right? तो these are logistical handlings. Logistical handlings में you are not a salesperson anymore. जब logistical handling होगी तो you are a problem solver. You are going to become like a partner to them, and based on this what you are going to do is you are going to answer those particular questions, right? But when it comes down to objection handling, कुछ objection handling करो. If they keep on throwing objections and objections, you will have to understand that they are not the right client to work with, and you need to understand this, right? तो अब I am going to cover up some of the
some of the objections that we get, and the number one that we get is, I need to discuss it with my spouse or my business partner. I have uploaded a meeting of mine on my YouTube channel as well, and उसमें भी लास्ट में उस बंदे ने ये बोला कि आई विल हैव टू डिस्कस इट विद माई स्पाउस और दिस. तो वट आई सेड वाज कि नो वरीज, आई हैव द रिकॉर्डिंग फॉर दिस मीटिंग, आई विल सेंड यू द मीटिंग, and based on this let's book one more meeting a few days later and we can talk about it there. So this is basically the only thing that you can do in this case, right? Because sometimes they genuinely need to discuss it, right? But at the same time तुम उनको क्या बोल सकते हो, तुम उनको कुछ ऐसा बोल सकते हो कि हे सी यू आर ऑलरेडी कन्विंस्ड, नाउ you and me, we are a team now, right? So we just need to convince John, yeah, we just need to convince your business partner, or we just need to convince your wife. So this is basically telling this to their mind ki they are already close, they are already interested in working with you, right? Ab based on this, what they, the next objection that they can have is ki I have worked with a lot of agencies but वो लोग जो भी बोलते हैं they don't do this. तो नाउ वट यू कैन से इज कि जब आप उनके साथ मीटिंग पे गए थे, डिड इट फील द सेम, वर दे एक्चुअली एज सीरियस एज वी आर, या उनका जो ऑनबोर्डिंग प्रोसेस है इज इट द सेम एज आर्स? बिकॉज ऑन आर agency we onboard the client in 90 minutes and then on the remaining 4 to 5 days we start running their ads, जबकि दूसरी agencies में they take more than 2-3 weeks to just onboard a client, right? And that is one thing which you need to understand. Now अगर वो बोलते कि ये पहले से काम नहीं किया, तो यू कैन से आई कैन नॉट डिसअग्री विद दिस, आई नो इट इज़ अ लॉट ऑफ हेडेक to find the right agency, but it is like finding the right apple. You need to go through a lot of bad apples to finding the good one. You need to go through a lot of people to find the right partner, right spouse. But once you find the right agency to work with, this is going to be worth it. So that is why I am telling you that we are different. Have you ever seen an onboarding system like ours? Have you ever, like, did those sales calls feel the same as this one did? And based on this you can think if you want to work with us or not, but totally this is the best opportunity that you have, right? तो इस तरह से you can do this. अब इसके अलावा one more that they have is कि I'm not sure if this is the right time to work it. So then you can go like when do you think is the right time to go from जो भी उनका point A था to point B? That is why it is important to know, right? So yeah, you can say this. Do you think it is a logical choice to not work with us right now and not work on this right now? Because you definitely know कि Facebook ads are much better than different kind of ad target, yeah, different kind of traffic channels that you are using at the moment. And based on this you can tell them कि are you just scared because different like past agencies did not go fine, but are you sure you're making a logical choice right now by not working with us? And based on this you can do this, right? So you need to do this earlier. Like you need to do this, तुम्हें थोड़ी बहुत प्रैक्टिस लानी होगी. एंड आई कैन नॉट टेल यू डायरेक्टली कि वो ये बोलें तो ये बोल दो, वो ये बोले तो ये बोल दो. You cannot always use this because different people throw different kind of objections at you, but based on those objections तुम्हें ये भी पता चलता है if they are the right people to work with or not. Plus one thing that I would tell you is कि you will never feel very confident, you will never feel that you are ready. You just need to start and things go fine, ठीक है? तो when you go on the call you will start to understand, you will start to find answers, and with time first call पे जो objection होगा उसका आंसर ढूंढो, तुम्हें मिलेगा. लेट्स से फर्स्ट कॉल बेकार भी गई, बट ऑन द सेकंड कॉल इफ समवन आस्क्स द सेम क्वेश्चन you can definitely give an answer to that. And this is basically from my side on this one. तुम लोगों को फर्स्ट कॉल, वन कॉल फ्रेमवर्क, कैन टू कॉल फ्रेमवर्क के डॉक्यूमेंट्स नीचे मिल जाएंगे फॉर डाउनलोड. अगर कोई डाउट है you can go ahead and ask it to me on WhatsApp. I will be deeming them on priority. Thank you. Have a great day ahead.